Diretora INFPM hateten daudaun ne'e ai-moruk 50% mak disponivel ona iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Ligadu ho problema ai-moruk esensiál ne'ebé antes ne'e estok mamuk iha farmásia Hospital Nasionál Guido Valadares, mak Diretora Ezekutiva INFPM hateten, daudaun ne'e ai-moruk 50% mak disponivel ona iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. No tempu badak sei distribui ba fasilidade saúde sira, bazeia ba pedidu ne'ebé tama iha INFPM. Agora daudaun iha foin daudaun domingu ne'e, kontainer haat foin tama, mai tan loron haat tan agora, sasán balu tama tan mai, depois ba han tempu tan fulan ida-ne'e laran ne'e, to'o mai dezembru ne'e, sasán sei tama, semana-semana sasán sei tama. Foin daudaun ne'e konsumáveis tama, husi konsumáveis, reajente, no mós medikamentus. Agora daudaun iha prosesu sira área-na'in sei halo inspesaun, depois hotu entrega ba diresaun armazén halo armamentu, bainhira entre ona ba sistema mSupply, i depois haree husi pedidu husi Hospital Nasionál, Hospital Referais, munisípiu sira, hato'o pedidu mai mak armazén entrega ba diresaun distribuisaun hodi bele halo distribuisaun. Entaun, ai-moruk sira-ne'e, hanesan ne'e. Iha balu iha sentrál mak la iha, maibé ami asesu ba mSupply, bele haree fali munisípiu balu, ospitál balu, iha munisípiu balu ne'ebé mak ladún utiliza, ami bele dada mai, hodi distribui fali ba nasionál. Ami order ne'e besik 1 juta, 1,5, maibé nia tama daudaun mai 500.000 kuantidade, mas sei tama mai semana ida-ne'e laran. Porsentu, 50%. Maibé agora daudaun prosesu normál, loke hotu ona, ida ne'ebé mak ami presiza halo adjudikasaun, ami bele halo hodi kompras emerjénsia nian, hodi apoiu ba. Antes ne'e pasiente balun ne'ebé enfrenta moras raan midar, tenke bá rasik sosa ai-moruk raan midar nian iha klínika privada, tanba ai-moruk ne'e iha farmásia Hospital Nasionál Guido Valadares estok mamuk. Lembra katak iha Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2026, Ministériu Saúde aloka ba INFPM hamutuk millaun 14, husi orsamentu ne'e INFPM aloka millaun 1.5 ba kategoria transferénsia públika, 650.000, selu taxa, no millaun 11.8 ba kompra medikamentu. Ekipa kobertura, GMN.